Чӑваш Енре пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ пысӑк предприятисенче тӑрӑшакансене мобилизацирен хӑтарас ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Кун ҫинчен приказ комиссийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Тулли мар мобилизаци пуҫланнӑ пулин те республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн вӑйне чакармалла мар, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Раҫҫейре тулли мар мобилизаци йӗркеленӗ хыҫҫӑн ҫӗршывӗпех тӗрлӗ сас-хура сарӑлма тытӑннӑ. Вӗсенче суя информаци те сахал мар. Халӑха мобилизаци ҫинчен вӑхӑтра тата тӗрӗс ӑнлантарас тӗллевпе интернет уҫлӑхӗнче help21.ru сайта хушма информаци кӗртнӗ. Телеграмра вара «Все о мобилизации в Чувашии» чатра бот ӗҫне йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина каланӑ тӑрӑх, социаллӑ сетьпе сайтсене тӑтӑшах Раҫҫей Правительстви ҫумӗнчи координаци центрӗнчен килекен информаципе ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республики тулли мар мобилизаци йӗркелес енӗпе ҫӗршыв Президенчӗ палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлассипе ӗҫлет. Ӗнер ҫара каякансен пӗрремӗш ушкӑнне ӑсатрӗҫ. Чи малтан ят тухнисен шутӗнче ҫарта пулнисем тата ятарлӑ ҫар специальноҫӗ пуррисем. Мобилизацине пурте лекмеҫҫӗ. Ҫак йыша ятарлӑ профессисенче тата пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ предприятисенче тӑрӑшакансем те кӗреҫҫӗ. Атӑл ҫар батальонӗнче тӑракансене тата ытти салтаксене тӗрев пама «Пӗрле аталану фончӗ» ятарлӑ счет уҫнӑ. Унта вара кирек кам та пулӑшу укҫи хывма пултарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.